Minu põhiülesed on, kuna ma üritan tabada võimalikult kaasa seda VR mängudisaini, siis ma pean üritama nagu ette ennustada, mis jääb püsima, mis ära jooksul, et siis mille jaoks disainida. Aga minu nimi on Siim Raidma, olen pooleli jäetud haridusega elektroonik. Selle liigutusse ma tegin 3D modelleerimise kasuks, mida ma praegu olen lõpetamas Tartu Kunstikoolis. Ja 3D-ga olen tegelenud umbes sajandivahetusest saadik. Vahepeal oli suur paus, siis kui bändi tegemine tundus kõvasti lahedam, aga praegu mitte kõige perspektiivikam karjäärivelik. Aga nüüd ma olen vist VR-üritustel tõttu rohkem enda kurikuulsa demo poolest, millest ei ole ammu uut versiooni tulnud. Oli versioon 1, kõige esimesel üritusel, teisel oli juba multiplayer versioon. Ja siis ma tõmbasin minema üheks ürituseks, olin Soomes, õppisin mängudisaini paar kuud vahetusõpilasena. Ja siis nüüd ma olen tagasi uute mõtletega. Kirjelda paari sõnaga oma seda kurikuulsat mängu. Ja, see on lõpus. Kõigepealt VR minu silmade läbi. VR, enamus seostab VR-i kui need Oculus'e prille. Kuigi see Oculus'e prillid lahendab ainult ühe kõikvõimalikest sisenditest ja väljunditest, mis inimkehal olla saab. Ja teised sisendid väljundid on siuksed praegu hull reis käib, et kes peale jääb, et kuidas mängusisendit ja siis inimese sensoorset sisendit lahendada. Kuna praegu kõik peale visuaali ja siis head trackimise on siukene ifi, ei ole midagi ei ole peale jäämas, siis mina enda mängudisainis olen keskendunud just nende teiste tegurite elimineerimisele. Ehk siis istukogemus, nagu Oculus ennast alguses reklaamis, ma ei tea, neil on mingeid põnevaid plaane järgmise aasta alguseks. Aga põhimõtteliselt mina enda mängu selles demos, mille nimi on Projekt Rydberg, hakkasin just nimelt pihta sellest, et mis Oculus on. Oculusel on siukene vahva PDF, kus on kõik juhised, et mis teeb hea kasutajakogemuse. Kui võtsin seda dokumendi ette ja mõtlesin, et ma hakkan selle alusel mängu disainima. Keeruline asi ongi just selle, kõik peab nagu visuaal on okei, pea tracking sisendeid on okei, aga kogu ülejäänu asi, kuidas ma enda tahtmist sellesse virtuaalmaailma üle annan, on hiirklaviatuur, mis on vist kõikidest variantidest kõige ebamugavam, kuna seda kohmitsemist on liiga palju ja see ei ole kindlasti väga hea kasutajakogemus. Siis minu arust teise kõige parema variandina tooksin gamepadi. Kui see on sul nagu käepärast, siis sul on nagu kõik sisendid pihus. Aga enda demoga ma valisin ning just nimelt selle projekti jaoks ostsin endale joysticku. Ehk siis asi, mis on ühes kohas paigal, sa tead, kus teda krabada, sellepärast et mängise viitab selle asukohale. Ja see sisend on hästi intuitiivne, sa ei pea nuppe õpetama, sul on nimetissõrme all on tulistamine ja ongi liigutamine, liikumine ja põhimõtteliselt kogu lugu. Ehk siis see sai valitud kui kõige lihtsam sisendmeetod antud mängu jaoks. See on kaugel küll kogu selle sensoorse asja lahendamiseni, aga selle demo jaoks on ta tundus kõige rohkem vajabel variant. Mul oli, kui ma otsisin materjali, et rääkida natukene mängusisendite ajaloost ja kuidas need paradigmad on shiftinud ja nii edasi, siis tegelikult neid asju ei ole väga palju, sest et mängu ajalugu on nii lühikene, et ma arvan, et vist enne PC mänge olid juba need telekamängud, millel oli puldid muutuvad ajas, see on põhimõtteliselt üks sisend.
siis tuli lauaarvuti oma klaviatuuri hiirega, mis tõi endaga kaasa FPS mängud ja siis põhimõtteliselt järgmine samm on mobiilne ehk siis touchscreen ilma nuppudeta. See on minu nagu, mul ei tule ühtegi teist meelde, see on minu jaoks nagu üks suuremaid paradigma vahetusi, mis mängudisainil olnud on, kus peab hakkama mängudisaini nullist pihta. Sa võtad, mis sisendseadmed sul on, sa ei saa mingisugust nagu eelmise, jah. Üks asi veel, Kinect ja Wii on ka. Mõtlesin nende peale, aga nad ei ole, aga nad, mul ei tundu, nad ei ole nii disrupti, nad ei too tervet seda industry nendega kaasa, nad sellised natuke rohkem kui gimmick, aga nagu püüavad näpsud rohkem. Tegime palju pappi sisse, siis oli kõik. Ja sinust Wii kui välja tuli, siis ta tundus nagu midagi, nüüd hakkab midagi toimuma. Et siuke nagu akseleromeetri ja siuke sensoripõhine sisend. Aga seal puudub just see nagu sisendi ühtsus, sul on tegelikult ainult ühe konsooli sisend on see. Ja nagu sellele disainimine, seal läheb keeruliseks. Aga just nimelt need iPhone'iga tulnud ainult puuteekraaniga telefonid panid inimesi ümber mõtlema, kuidas disainida mängu, nii et ta selle peal toimiks. Kui olete tähele pannud, siis ükski nii-öelda klassikaline mängu mingi FPS või nii edasi otse üle tõstes ei toimi väga hästi. Sellepärast, et sul on kuidagi ümber nurga mingid sisendid olemas, aga nagu ütleme gamepad'i kuskile ekraanilurkadesse panemine, see on siukene häkk, ta ei ole mängudisain. Aga üks FPS-i asi oli, ma mingi hetk jälgisin, kes tegi nagu puute ja swipe'iga mingit päris vinget first person asja, aga ma kaotasin mingi hetk ära nende nime ja unustasin kõik ära. Aga tundus päris lahe asi. Ühesõnaga, nüüd ma olen nagu VR on nagu see järgmine asi, mis päris suuresti muudab, paneb ümber mõtlema, mida mängudisaini jooksul tegema peab, sa ei saa võtta, ütleme, mobiilimänge või nagu klassikalisi arvutimänge või konsoolimänge ja neid kuidagi VR-i painutada. Nüüd selle probleemile ühelt poolt tulevad vastu, üritavad lahendada need rauainimesed, ehk siis need, kes teevad sisendseadmeid, üritavad välja mõelda, kuidas kõige mõnusamalt tuua inimese liikumised ja käsud sellest virtuaalmaailma ja kuidas virtuaalmaailma anda edasi inimesele nii, et ei tekiks peapööritust ja maksurefleksi. Aga ja siis teiselt poolt, see, kus poolt mina probleemi lähen, on see, et ma vaatan, mis asjad praegu on kande kinnitamas ja siis ma disainin mängu selle ümber. Umbes nagu mobiilimängu arendajad hakkasid lahendama seda, tegelikult ta ei ole väinigi probleem, sellepärast, et väiksed konsoolid on alati olemas olnud, see on sisendi probleem, ehk siis kuidas sa saad ütleme ekraani ja siis lõpuks tulid 2 kilomeetrit ja see andis natukene juba nagu kontrolli juurde. Aga ühesõnaga minu demo, mul ei ole seda hetkel siia pildiväe näitamiseks, koosneb sellest, et sa istud toolis, sinu ümber on kabiin ja selle kabiini ümber on suur, ütleme, hamstripall, kus need hamstrid ringi jooksevad mööda tuba. Ja selle sõiduki ümarvorm sai valitud selle järgi, et eesmärk oli tekitada võimalikult sujuvaid liikumisi, et vältida peapööritust ja kõiki VR-iga kaasnevaid asju, kui sa neid reegleid ei jälgi. Ühesõnaga põhiprobleem VR-i juures, VR-i nagu mängudisaini poolt lähenedes, on see, et kui miski, mis tuleb su silmades sisse ja miski, mis tuleb su näiteks tasakaalu keskusesse, kui need ei klapi, siis organism teeb 1+1 ja jõuab järeldusele, et sa oled söönud midagi mürgist. Ja siis ta üritab sellest lahti saada. Ja see on see nagu tulemus, mida üritada vältida. Ja see on, miks nii hästi toimivad, mis oli nighttime terror oli sellist. See
toimis väga hästi. Ühesõnaga, sa ei ole nagu sina mängijana ei ole liikuv, aga sul on ees mängulaud. Sa juhid nagu enda tegelast seal ja see oli nagu imeline kogemus. Ja toimis palju paremini kui kõik igasugused ringi kihutamismängud, ringi jooksmismängud ja kõik sellised. Kuna sul ei ole lihtsalt on kõvasti vähem varianti seda aju errorisse lasta kui ringi liikumisel. Mina hakkasin tegema siiski ringi liikumisega mängu, sest et jah. Ma ei tea, kas meile kogevad, et üks aspekt on nagu välja jäänud siit sellest nagu kategoriseeringust. Et VR-is nagu üks asi, mida me tahame teha, on võtta ära nagu negatiivsed reaktsioonid, eks ole. Et kui sa hakkad kettima seal prillid peal, siis on sulle halb, eks ole. Ja kui see ei ole osa mängust. Ja kui see ei ole osa mängust. See on Jaapani game show pigem võib-olla. Aga teine on see, et kas me saame lisada midagi juurde või teha midagi sellist, mis teeb selle kogemuse nagu ägedamaks kui lihtsalt nagu neutraalne kogemus, eks ole. Et eks, et sa võid selle peapöörduse ära võtta, aga siis see on okei. Ja kui sa lisad sinna mängu juurde mingi qualificatiimi, kus sa näed päriselt oma käsi, nii nagu need nagu... Ma räägin sellest, kuidas mina mängudisainina, mul ei ole kontrolli selle lauale, mis turust tulema hakkab. Mul on kontroll selle üle, mis mul nagu käes on, mul on Oculus, mul on joystick nagu, ja mida mina sellega teha saan. Ehk siis see kogemus iseenesest on kuradi hinge. Aga just nimelt sealt tuleb need vastikud väiksed ketilaskmeid ära võtta, siis ta on nagu mõnus ja nauditav. Et võiks järgi ära. Rääkisin sellest, kuidas minu mäng on ringi liikuv ja kuidas ma üritan selle nagu seda kuidagi heastada mängudisaini abil. Huvitav on see, et kõige hullem asi, kui sa virtuaalses maailmas ringi liigud, on see, et kõige halvemini mõjuvad külgjõud. Kui sa istud toolis paigal, sul on gravitatsioon allapoole, kui sa sõidad, ütleme, ralliautos ringi, pöörad järsku kurvi, siis sul on G-jõud sinna poole, tegelikult on siia poole, aju teeb 1+1 ja kett on tulemuseks. Ja põhimõtteliselt see kabiin minu mängus kallutab vastavalt sellele, ütleme nagu Segway, ehk siis sul on mitte päris nagu Segway, aga põhimõtteliselt kallutab liikumise suunas, nii et ta hoiab gravitatsiooni alati alla ja see nagu võtab väga suure osa sellest ringi kihutamise peapööritusest ära. Siis teine asi, mida ma üritasin lahendada, on asjade sissesõitmine, mis on jälle selline kõva nätakas G-jõudu kuklasse, mida sul tegelikus maailmas ei ole. Ja siis teeb 1+1 kett. Nüüd viimane demo, mis ma tegin, oli selline, kus ma emaldasin kõik nagu seinad. Tegemist oli asteroidsi laadse nagu ühest otsast välja tõstad sisse nii-öelda lõpmatu maailmaga ning lisasin erinevad tasandid, kus sa saad siis nupude abil üles alla teleportida. Ja tolle point oli see, et üksteist sellises lõpmatusmaailmas tava ja tulistada. Ja siis kui teine surma saab, siis tal kaob see trakkimine ära, siis tulemuseks on kukerpall ja karistuseks keegi. Ehk siis ma kasutan seda mängudisaini osa. Nüüd kõige uuem asi, mis mul on praegu pooleli, mida ma ei ole jõudnud demoda, on see, et lihtsustada nagu mänguarendust kõvasti. Ma tõin selle maailma lamedast sfääriks. Ehk siis need kaks üksteist taga ajavat inimest sõidavad nagu Death Cage on vist see motikatega kõigavad ringi. Aga niisugune ilgelt suur sfäär ja sul on esiteks ei pea tegema endast kloone, nagu arenduse tasemel ei pea tegema kloone, et sul on 9 klooni igas suunal ja saad endale tagumikku tulistada, vaid sul on nagu ühes lahinguväljas nagu mõlemad olemas. Ja seal on veel nagu mängu nii-öelda matsireeglid on enam-vähem välja arendatud. Ütleme nii, et lõppversioonis tuleb vähem tulistamist ja rohkem pulli mängimist, kui see nagu
hirmuta eemale sihtgruppi. Aga ja siis ma olin Soomes. Kiiresti teine teema. Käisin, ma sain seal, kuna ma ütlesin sinna minnes, et ma olen teinud VR-arendust natukene ja siis sealtpoolt koolist, muide seal on mänguarendamine on osa kutsekooli ainetest, ehk siis sa oled koos nagu ütleme mentorite ja torumeestega, aga mängudisainerid, kes põhimõtteliselt see on nagu iga teine professioon nagu kutsekas. See ei lähe Soomes? Ei ole, no jah, igal pool peale Eesti. Aga siis öeldi, et väga hea, me saime detsembris endale 2 Oculus-setti ja me ei oska mitte midagi teha. Ja siis ma võtsin endale siukse uhke ülesande, et okei, mingisugused need fairid olid, mingid festivalid olid tulemas, kus olid nagu näidati mänge ja olid LAN-id ja asjad ja Joensuu teadusfest, kus me käisime näitamas seda, mis ma esimese kuu jooksul valmis sain, ehk siis ma võtsin ühe kooliõpilaste tehtud siukse 2-levelise mängu ja tegin sellest VR-i demo, mis ei tulnud ikkagi välja väga kohutav. Seal oli... Mis mäng see oli? Tal nime ei olnud, ta oli siuke kummitusmaja. Seal oli jama see, et ma pidin kõik kollid ära eemaldama, sest et nagu lapsi hirmutada ei tohi. Ja siis ta oli lihtsalt siukene exploring nagu 2 korrust siukest mansionit. Ja see on ilmselt sealt asjast stuuris töötati? Ei, nagu mängudisaini kool said teha see kõik. Aga ta oli väga hästi tehtud, väga ilus nägi välja, kõik particle efektid, udu ja kõik need tolmupidajad, mis kuuvalludes ringi ujuvad. Ja siis see oli täiesti, kuidas? Võtsin kõik ära? Ei võtnud. Ma võtsin neid vähemaks, sellepärast, et see oli kõvasti optimeerimist enne, kui ta hakkas nagu prillidele järgi tulema. Et esiteks ma pidin 2 levelit ühte panema kokku, sest et mingit loadingut selle ühe demo jooksul ei ole mõttekas teha. Ja siis kõvasti optimeerimist, sellepärast, et lisaks sellele, et ta juba niigi kehvasti töötas, tuleb teda veel prillide jaoks 2 korda renderida ka, mis tegi selle nagu, see oli konkreetselt terve kuu aega lihtsalt kellegi teise voodis sobramist ja lihtsalt ja see on siuke mitte kõige meeldib. Ma võtsin aluseks Oculus enda kontrolleri ja ma kõvasti pehmendasin neid liikumisi, et see ei saa väga hullu sul panna. Oli isegi mingi hetk ma proovisin kummituskäsi panna, et oleks mingi siukene kehafiil ka juures. Et see andis hea võimaluse, et nagu partiklitest koosnevad käed, et kui sa kuskile seina sisse jooksed, siis ta koob seina sisse ära, mis on nagu kummituskäte kohtus ikka mõistlik käsi. Aga siis ma koristasin need ära sellepärast, et nad tõid jällegi seda frame rate'i nii maha, et see ei olnud mõttekas. Aga siis me käisime teemamas seda Joensuu Sci-Festis, käis läbi mõniteist 000 inimest. Andsin, me olime 3-8 tunnist päeva, ütleme 3 minutit pähe peast ära, järgmine pähe peast ära. Siis arvasin kokku, et 450 pead käis selle Oculusega läbi selle ajaga. Ja enamus ma räigelt eirasin seda silti, mis Oculus annab, et alla 13 ei tohi võtta. Sest mina arvan, et nagu lastele tuleviku näitamine on tähtsam kui see väike peapööritus, mis sealt tuleneda võib. Et seal oli nagu kuni selleni, et nagu lapsevanemas üles istuv, et noh, näed midagi, vaata kui lähe. Ja täiskasvanud ei saanudki löögile seda pealt, sest nad ei ole püsivust järjekorrast lihtsalt. Noh, on niisugune põnn ja siis paar siukest suuremat olid. Piiki. Jaa, täpselt. Aga see oli väga lahe kogemus ja lapsed olid väga sillastada täies, et emme vastu mulle ka. See oli seletanud selle väljasse järgmine aasta või kõigidesse koolidesse. Aga selle portimine teemal ma ei jõudnud sinu juurde seda
Vorpixi proovima. Äkki sa tahad sellest ise rääkida, see tundub hästi põnev asi. Vorpix on siis põhimõtteliselt siukene kolmanda osapoole driver, mis lubab siis meil mängida DirectX 9 ja DirectX 11 mänge Oculusega. Ehk siis ta lihtsalt põhimõtteliselt seal on praegu, nad on arenenud välja 2 moodi. Üks on see, kus põhimõtteliselt pannakse see pilt sulle otse silmade ette ja siis su pea trackimine tõlgendatakse hiire liikumiseks näiteks, et kui see on FPS mäng. Teine asi, mis seal on siis siukene cinema versioon, kus sa nagu istud diivanil, sul ees on suur ekraan ja siis sa nagu mängiksid nagu kinos mingit mängu. Mis on võib-olla mõne mängu, kus sa oled kolmanda isiku vaates, töötaks palju paremini. No, näiteks GTA-d on võib-olla mingid, ma seda pärast näitega. GTA-l on mingi mood tehtud selline ka, kus saab sees olla. See ongi tegelikult see sama kolmanda osapoole driver'iga. Minust ja neid kolmanda osapoole driver'id on mitu tükki, aga Vorpix... GTA-s originaalis ei saa ju. Originaalis, selles nagu sa mõtled nagu... GTA-s nagu originaalis... FPS-is ikka saab. Nüüd saab. Nüüd saab, uue generatsiooniga saab. Okei. See on siis kohe 2 küsimust. Esimene on see, et kuna mootoris timecapiga mingit asja sees ei ole, kuidas nagu see läheb seal elab. Ja teine on see, et minu arust Skyrimis asjades nagu see 3D nagu üldse ei tööta, see oleneb jälle, kuidas see oleneb kasutajast, sellepärast, et sul on võimalik seadistada oma silmad vähe kaugusse. Ja see on see, et kui kaugele sa seda oma fookust parasjagu sead ja kui lähedale. Seal üritatakse tekitada seda natukene sükest nägu 3D-d. Nad ei ole päris, see on umbes sama aeg, mida me näeme, sama 3D, mida me näeme 3D prillidega. Nagu on nagu aken, millesse me vaatame, aga ta ei ole päris see. Et kui on Oculusele mõeldud ja tehtud mäng, siis see teeb ta palju paremini. Et see on nagu sükene plaasteriga, on see Vorpix. Et see on see, et sa tahad seda kogemust nagu nii väga proovida selles, et sa lihtsalt nagu jätad need miinused sinna, elad nagu kannatad ära need ja saad selle kogemuse nagu niimoodi jätta. Mida ma proovisin oli, kus ma TK1 sain, siis ma proovisin seda, mängisin BioShocki läbi. Läbi. Nii et, jah. Kuigi see graafik oli sükene, aga ikkagi see maailm oli piisavalt kirev ja hoolimata sellest piksli kogusest ikkagi seda mõjus, seda töötas, see oli huvitav. Ja ma ei olnud nagu BioShocki Infinitis läbi mänginud. Kuidas tegi Infinite'i läbi seal? Jah. Kust nii palju aega on? Kuidas ära ei surnud see nagu nendel Skyrailidel ringi lendamine on ju? See on täiega fun. Aga see kadus ära peale seda, kui tuli TK2, mis reaalselt tahtis 75 FPS-i saada sult. Sellest, et see OLED ekraan töötas selle, et seal oli see low resistance, siis peale seda mängida ei saa. Siin on selle 1+1 paketi teema tagasi olla, see on see, et kui sa... Tegelikult selle juures on see, et kui sa pead liigutad, siis sul on palju lihtsam nagu see keti tulevus kätte saada. Kui sa mängid kiirega, siis see ei ole nii suur. Jah, ma mõtlen just seda, tahtsin seda, et kui sa oled just oma mingi mängu või projekti arendaja, siis on see, et siis sul nagu väga hästi, ma tähendab see resistentsus hakkab ikka nagu tekkima. Sa nagu ise teed, siis sul on vaja just nagu neid uusi mängusid, kes testivad sul seda asja, et aru saada, et kas või mis. See on kusjuures minu mõttes selline ajaline, sest et mul on mingi aeg, ma olin täiesti võisin kõike mängida, mis ma sellega proovisin, ei olnud midagi. Just eile õhtu proovisin GTA-d ja mul oli väga vaha olla. Kusjuures, kui see õigesti mängida, Ja õigesti mängida, et see on seda... Ma mõtlen seda, et kui õigesti mingis kindlas kestvuses ja kindlas kiirusega mängida, siis süda paha ei lähe mingi pool tundi ära, see lihtsalt jätkuvalt on mul on... Jah, täpselt. See oli nagu selle arendamise käigus ka, kui ma testisin, mitte midagi ei ole. Võtan peast ära natukene chillin ja siis tuleb see, et ei, see pool tundi ära. Aga jah, ma ütlen ilusti lõpetuseks, et ma ootan pikki silmi, kui AR saab jalad alla. Microsofti asi on nagu, Google Glassi olnud nagu samm tegelikult selles suunas, sest ütleme, et oli esimene pool sammu. Microsofti
HoloLens täpselt on nagu suur samm selles suunas, aga mulle tundub, et põhiline erinevus VR-i ja AR-i nagu tulevaste arengute vahel on see, et VR-i tulevik sõltub andekatest inimestest, kes leiutavad uusi sisendeid, väljendeid ja uurivad, mis nagu töötada võib. Samas AR, minu arust ta sõidab puhtalt Moore'i seaduse seljal, resolutsioon läheb paremaks, kõik need tehnoloogia areng ja sul lõpuks on nagu selline näpid, pisike näpid. Ja põhimõtteliselt, mis katab kogu vaatevälja ära ja ühesõnaga Moore'i seadus versus inimeste selles mõttes, kui sa väga halbu AR-rakendusi toodad, ega seda ei kasuta. Seda loomulikult, aga rakendused tulevad siis, kui tekk on olemas ja vastupidi, mis on kõige keerulisem. Küsimus AR-i kohta, kui tuleks keegi on nii tark, et oskab vastata, mis takistus on seal, mis näiteks HoloLensi kriitika nüüd, mida välja tuleb, on see, et ala on jube pisike, et sa vaata ikkagi nagu mingi nagu täiesti mingi postmarja suurust ala, nii kui sa pead pöörad, see kaob vaata väljast ära. Et mis see nagu... Ma arvan, et see on algus lihtsalt. Mida see oleks vaja, et see oleks nagu suurem? Mina mõtlesin seda peale, et kui see HoloLens minu arust vist projekteerib selle pinna peale. Et kui saada see nagu actual nagu ekraanina, mitte enam projitseeritud, siis tuleb mängu see nii-öelda pandlike ekraanide asi ja siis on juba võimalus hakata nagu tervet vaata välja. Ma arvan, et Magic Leap, millest see Google liidinvestorina pani kõige rohkem raha ja kokkuvõttes $580 miljonit põhimõtteliselt nagu seed roundis, mis on nagu täiesti ennulevamatu. Magic Leap kasutab teistsugust tehnoloogiat ja juba paar aastat tagasi, kui Avegant launchis oma Glyphi, natuke pea okulust, nad launchis oma Glyphi, mis Glyph on siis põhimõtteliselt nagu selline kõrvalapi ja siis see, et ta projekteerib reti. Ja nad kasutavad seda nagu tehnoloogiat, mille nimi on siis micro mirror ray display. Ja see on seda, et see on nagu nano väiksed peegelpinnad, mis manipuleeruvad ja peegeldavad pilt projitseeritakse neile ja neid tagasi otse sinu pupillile, täpselt nii nagu sa näed tavaliselt pilti. Et mitte sa ei vaata ekraani, vaid see pilt projitseeritakse sul otse silma kestale. Ja ütleme need testid, mida nagu sealt, Magic Leapist ei ole keegi rääkinud põhimõtteliselt eriti, väga üksikult on rääkinud, aga sellest Avegandi tehnoloogiast on rohkem räägitud ja ma olen seda Jobi Benjamini kohanud ka isiklikult Viinis, hästi kes on see nagu autor. Ja see on niimoodi, et seal põhimõtteliselt seal tekib suhteliselt mitte mingit pikselatsiooni. Just nimelt see micro mirror ray nagu tehnoloogia tõttu. Ja see tehnoloogia iseenesest, see nagu idee tasandil on üldse väga uus. Aga selle ray enda resolutsioon? Ja see küsimus ei olnud see resolutsioonis. See tekib täiesti sujuvad üleminekud. Pigem udusus siis, kui on sul väike... Just, pigem udusus, see on nagu võrrelda põhimõtteliselt nagu digiteed nagu filmiga, et seal võtsin mingit sellist nagu, et mis praegu nagu, mida kasutab see sama, kes kasutab sama tehnoloogiat on Magic Leap, kes on teinud patendi mitte micro mirror ray systemile, vaid micro reflector ray systemile. et põhimõtteliselt sama asi enam-vähem ja nendest on päris palju oodata, et mis see form factor saab olema, keegi ei tea, see tulevad suured ja väiksed, aga lootust on, et nad lahendavad kuidagi siis kas tubeldavad neid peegelduskeskusi või midagi, nad lahendavad selle field of view nagu teema ära. Põhimõtteliselt tekk on olemas ja Moore'i-seadus võtab üle? Tekk on olemas ja Moore'i-seadus võtab olemas, kes tahab võib seda Magic Leapi guugeldada, neil on üks demo video, mis on väidetavalt real time. Võib olla küll lihtsalt, et... Kas see oli see Office'is mingisugune? Jaa, see Office'is. Küsimus on sellistel puhkudel, kui sa kasutad nagu slammi kusagil selleks, et slam on siis nagu ruumi rääkimine, ruumi tuvastamine selle headseti. Project Tango. Ja Project Tango põhimõtteliselt, eks ole, et kui sa kasutad nagu seda tehnoloogiat ja seda on maailmas veel päris paljus kohast päris ülikoolis, see ei ole nagu midagi ennulevalt. Aga point on sellest, et on suur vahe, kas sa teed tuttavas ruumis või uues ruumis.
et ma arvan, et kui sa käid nagu oma kontoris, siis ilmselgelt sinu seade mäletab väga detailselt seda ruumi. Kui sa teed täiesti uues ruumis, siis seadmel võib olla probleem aru saada näiteks, kas see taim on läbipõistev kogu või mitte. Ja nii edasi, siuksed asjad. Aga need on tehnilised üksikasjad, mis ei mõtle väga sügavalt minna, aga point on sellest, et mina arvan, et see Magic Leap selle EEVR-i poole pealt võib päris kauge välja. Mis on EEVR-is kõige suurem probleem, on tegelikult tumendus. Sellepärast, et kui sul on hästi ere ruum, vaata see HoloLens tõustab kõõrnus tumendust, eks ole, et isegi kui sa oled natuke eledamas ruumis, siis oleks nagu, sest pimeduse pirn ei ole leiutatud ja tumendust ei osata veel projitseerida. Et seega nagu selleks on ka juba mingisugused ultra lahendused välja mõeldud, mingi totaalne materjaliteadus on käinud. Ei tea selle kohta rohkem midagi, mul on nii kõlab, et meil on mingi lahendus. Aga see Magic Leapil valguse otse võrkkestale laskmine, kas see nagu rohkem kahjulik ei ole? No täpselt sama kahjulik kui päris maailma vaatamine. Valgus on hästi nõrk. Kui ütled, et valgus projitseeritakse võrkkestale, siis sa mõtled kohe selle peale. Oh my god, imeleks 8000 luksi. Aga tegelikult ei ole absoluutselt, et tegelikult lihtsalt see valgus on hästi nõrk, nagu mingi väike LED-lambik. See jõuab tagasi sinna näitesse, et kogu reaalsus on virtuaalne. Kõik tegelikult sulle kuskilt silma aega teeb sellega mingi värgi ja ütleb sulle, et mis pilt oli nagu. Pilt tuleb kõik see tagurpidi meile ju. Ja siis aju pöörab ümber. No seda aju teeb muid asju ka, ümber pööramine. Et aju genereerib kogu selle pildi. Hoopis teine küsimus, täiesti teemast tulla, et alguses küsisin selle nagu keha taju kohta, siis ütlesin, et sina tahad lahendada need olemasolevad raamistikes, nagu kõik disainiprobleemi. Ma olen su demo vist näinud, see oli eelmisel Tartu asjal ka. Jah. Et ma ei tea, kas seal oli nagu käsi selles mõttes nähed ongi, kui sa nagu joysticki hoiad, et sa vaadad peale, siis näed. Et see on tegelikult see, mida on vaja, et see sama Mario teeb Elite demo, kus nagu puhtalt see, et sa ei näe mitte oma kätt, aga mängu sees käsi on nagu olemas, käsi on seal, kus sinu käsi on, sa saad seda vaadata ja see nüüd, mina lüksin gaasi juurde siia ja siin ta liikus ka, mitte sellepärast, et oleks mu kätt nagu kuidagi tajunud, aga sai aru, et ma nagu tegin sellega midagi. Kui siis nagu Ameerika mägede puhul, kui sa saaks alla vaadata ja näha oma jalgu, see oleks nii palju parem. Et nad täna kõik need teemad, mida mina olen näinud, see on kuidagi nagu ära unustatud, et see on vajalik. Nüüd nad see deltaplaani teema, kus on mägedes lendas, et vaadata alla käsi ei ole. Deltaplaan lihtsalt on õhus nagu ja ainult deltaplaan lendab inimest peale, kuidas oleks need käed seal, see oleks küll äge. See on juba ühendab loisk. Kui fantaasia oleks, ma ei tea, mis sa veel. Ma arvaks, et seda ei ole nii lihtne teha ka, sest on täielikult see on kogu ei pea olema skännitud, lihtsalt, et ta on nagu mängus sees lihtsalt nagu. Midagi kiib. Mina olen võib-olla erand, aga ma ei tea, ma eeldan, inimesed, kes on VR proovinud, teavad, mis on Sightlines see demo. Ja seal on see, et sul valik on see, et kas sul on keha olemas või ei ole. Ja mina lülitan selle keha välja sellepärast, et mina ei saa seda kunagi nagu nii-öelda usutavasse poosi, usutavasse skaalasse, millega ma tunneksin seda enda keha. Et seda teha, et seda probleemi niimoodi lahendada, et seda nagu keeruline. Üks kõige paremaid lahendusi selles alas on olnud see Don't Let Go demo. Seal on niimoodi, et sa hoiad kättega klaviatuurinuppudes kinni ja on see, et kui sa pead liigutad, siis see skelett on niimoodi ühendatud, et su õlad liigu ja jäsemed nagu liiguvad natuke kaasa. Et selles mõttes, et see oli nagu kõige lähemasi sellele, aga seda see on päris lahe demo, et seal on nagu mängudisaini poole pealt lähendatud sellele, et sa ei näe enda käsi, aga kui sa saad defineerida ära, kus su käed on, Don't Let Go, siis sa saad neid kujutada päris realistlikult ja see on kõvasti. Siuke võrdlus staatiliste asjadel nagu ongi sinu kabiin, et kus joystick käes. See ei ole ideaalne lahendus, ma arvan, et vaata, AR ongi lahe selle poolest, et kui nagu, kui seal oleks mingisugunegi läbilaskus, siis tunneks ära, et mu käsi on siin, mida selle liibiga. Üks on liib ja teine asi tegelikult seda teeb on vibe. Vibe'il on need joystickud. Need joystickud on põhimõtteliselt üks-ühele pandud mudeldatud ja siis ongi see, et sul tekib see dimensioon sellest, kui sa näed, sa liigutad päriselt seda ja siis on sul 3D maailmas sul see asi, mis sul projekteeritud suht üks-ühele liigub kaasa kogu. Siis see tekitab ka sulle nagu palju parem. See, kes tegi seda üks süka mängu ja kus võid rääkima teise inimese läbi siis pommi mingisuguse
kahjutuks tegemine. jah, kahjutuks tegemine ja siis see arendaja rääkis, et see oli proovis seda ja ta ütles, et see oli nagu väga nagu palju juurde andnud see, kui sa näed nagu, ütleme, kui sul ongi esimest seda liigutama ja kui see on nagu sulle sisse mudetatud sinna. Samamoodi, et ongi see, et sul on 2 näppu, mis sul on 5 positsioonis kinni ja Elite Dangeris siis töötab täpselt see samamoodi, et kui sul need käed on selle puldi peal. Don't let go põhimõtteliselt. No põhimõtteliselt don't let go on. Ja teine see on see, et ta vahepeal ka teeb mingisuguseid animatsioonid, igasugused väiksed animatsioonid, mis sinna juurde tehtud on see, et Elite Dangeris siis on see, et ta vahepeal liigutab kätt seal ja siis sa nagu mõtled ja vaatad, ma ei teinud seda. Et nagu see on nagu parem juurde kui see, et sul on lihtsalt staatiline käsi kuskil. Selles mõttes, kui mingi tehnoloogia peale panustada, siis mina panustaski selle Valve'i Lighthouse tehnoloogia peale. Et neil on selles mõttes, et see sama, mis seal pailis rakendatakse, mida nad on sinna puldi külge need sensorid pannud on. Samamoodi sa võid samad sensorid panna enda hiire ja klaviatuuri külge. Nii et virtuaalses ruumis ja päris ruumis on su hiire ja klaviatuur täpselt sama koha peal. Võib-olla need ei ole kõige kasulikumad, ütleme, mängude arendamisel, aga kui sa tahad teha mingi produktiivsust tarkvara, siis on seal on nagu äärmiselt mugav. On see, et sul on nagu füüsiline objekt on reaalses elus, mida sa saad liigutada väga teise poole, see on samamoodi virtuaalses täpselt sama asi. Aga samas, kuidas kõik see, kuidas nagu see sellega haakub, et John Carmacki see presentatsioon väga hiljuti vist, kus ütles, et meil mobiil EEVR ikkagi tulevik nagu sellepärast, et see Carmack ei ole enam Wallis. Ei, no ta on Oculus'es. Nad ütleme, et tema ütles, et mobiil on nagu tulevik, eks ole, et nad kõik peavad endale arvuti osta, mis on metsas, et see arvuti lisakulu sinna juurde nagu üüratu. Aga kui me räägime sellest, et kogu siis VR kogemus on mobiilne, siis nagu inputi küsimus ja see, kus sa need käed paned, see läheb nagu eriti kreisiks öelda. Ei ole. Oculus ju ostis mänguVR-i ja 13th Lab teeb SLAM-i ehk siis seda sama ruumituvastust. mänguVR vastab kätte liikumist, kasutades BMD tegi Saksa firma nagu Iistava. Ja see on alati väga lahe, kui Oculus saadab selle meili välja, et see on alati kirjutanud, et another team joined us. Ise mõtlesin nagu irooniliselt, et võitleb meiga ka kunagi liitusime Venemaa. Tegelikult ilmselgelt tegemist nagu firmad on nagu ülesostmisega, aga tegelikult ilus on nii kirjutatud, ma mõtlen selles, et hea irooniline nali, aga on ilusti kirjutatud. Ja ühesõnaga, ja see tähendab seda, et ma olen üsna kindel, et ma tean ärkus seda kätte teemat kuidagi kajastamata või nagu ütleme siis nagu tähelepanata, et ma olen üsna kindel, et väga täpne kätte trackimine ja piisavalt suurem field of view'ga ilmselt pannakse siis nagu, ma ei tea, ütleme, ühe sensorit, et ta on kas või 2 väikse nurga all või midagi. Selles mõttes, et E3 konverents on ukse taga, seal pidi midagi väga põnevat tulema. Ja siis Oculus ise vist nagu lubas ka, et nad jagavad rohkem informatsioon just selle inputi teema kohta. Ja siis loomulikult on endiselt lahendamata probleem, kuidas VR-i ringi liikuda. See on siis meie peale. Muidu on need, noh jah, teie oma ja siis on veel Omni ja need kõik. Omni ja Tsellurit, jah. Aga need Omni, need on nagu, neil on see toru on ümbre keha. See investeering on liiga suurustes on see, et see on sul ruumi investeering ja teine see, et see on sul no jah, pealegi ma olen kohanud inimesi, kes on rahu kasutada seda ja kes on üks üldine üldse pidi ennast surmast kuuliselt maha hakkas tulema ja et loomine, eks ole. Ja Cyberriski ma olen ise proovinud, see on nagu huvitav kogemus, täiesti kasutatud seade, natukene nagu koomakad, väiksed sammud. Aga kui mõnda kasutades on unustad ära, et sa adjustid sellega, aga kindlasti natukene suuri väljad kodudesse osta. Ja noh, et Omni poole pealt ma olen näinud, et inimesed Shark Tankis ka, et üks neist vaata kasutas seda nagu esimest korda, kui ma näen, kuidas ta seal põhimõtteliselt enamus ajast tegeles ettepoole kukkumisega, kes see libe. Tõesõnne see Omni on jällegi hästi lahe idee, aga kahjuks ma väga hindan seda, et teevad seda ja populariseerivad ja mõtlevad selle lahenduse peale, aga ma ise ei usu, et see kodudesse nagu joob. See on liiga kallis ja liiga ebasuur. Ma arvan ka, et see sama, et kui me räägime Oculusest midagi eriti teada, kui me oletame, et Oculus tuleb välja mingit hästi lihtsate lahendustega, siis tekib jälle see sama asi, et kas oletame, et nõks nagu paar millimeetrit vähem täpne, aga ainus asi, mida seda andmepeale on headset.
või, ja võib-olla siit alates ma ette ei näe, nagu kui sa ilmalagast näed, ma võõrandame, või niisugune hästi täpne, ülitäpne military see tehnoloogia on ju. Et siis nagu. Military tehnoloogia on tegelikult olemas. jah, aga valgud ennast laitast tehnoloogia, skaneeritud toa ära ja edasi. Et kui tekib küsimus, kumb neist nagu võidaks, siis minu arvamus omades väga suurt sümpaatiat valge vastu tegelikult on see, et lihtsalt tehnoloogia lõpuks. Aga võib-olla need turud lihtsalt, et eri turud segmentides. jah, aga tõsi on selles, et kui kellegi segment on väga väike, siis ta ei saa arendada sellist funktsiooni. Kui segment, kui ütleme kellegi segment on hardcore gamerid, siis tekib küsimus, kui väike see segment lõpuks on või suur on. See selles mõttes, et kino ei ole surnud, sest telekas on olemas. jah, ja raamatud ja ajalehed Siim Raidma. Just ainult ütleme, et selles mõttes, kas keegi on andnud ka kvooti sellele läbilaitavast tehnoloogiale, sest ma arvan, et arvates need juhtumid seal ees on, see võiks olla isegi võib-olla odavam kui mingisuguseid väliskaameraid kasutada rääkimiseks. Ei, seda küll, aga Oculus on üks sisene. Praegu hetkel, mina arvan, et Oculus tuleb välja täiesti sisese lahenduse. Ei, no okei. Ma ütlen, see on puhas nagu teooria või hüpotees, aga lihtsalt, et kui me oletame, teeme selle näitud ühel puhul headseti, oletame, et see on mingi wireless ühendus või mingi ultra HDMI või wireless link on arvutiga toetusel mobile solution või see nõude ja sa paned see lihtsalt pähe. Sul on käed, oletame, et sul on liikumine või meil on ka mingi lahendus, ma ei tea, kui seda siis teega võib paratas, mis teha. Aga point on selles, et kui nad on üldine asi, siis paned ühe asi vähem. Ja teine on see, sa ostad, paned tuppa, paned sinna. See üles teha. Et küsimus on selles kasutaja mugavus lõpuks. Et ma ei tea, aga ma ütlen, et kui see lihtsus on kindlasti hästi oluline. Võib-olla keerulised lahendused leiavad rakendus mingi VR kino. Ehk siis VR praegusel hetkel nagu turgu põhimõtteliselt ei ole, nad on ametlikult väljas. Oculus esimesed, mingisugused asjad on, mobiilkalporid ja sellised asjad. Aga see kogemus, et sa nagu mängukogemusi põhimõtteliselt ei ole, turgu ei ole, järgmine aasta tekib. Ehk siis minu mõte, kuhu ma edasi tahan demoga liikuda, on see, et mitte teha teda tooteks, vaid ürituste sarjaks. Ja teha nii-öelda maailma esimene VR competitive gaming liiga. Ja siis tarkvara ei ole nagu kuskilt kätte saada, ainult sellel üritusel. Ja see on nagu, ütleme, tiimidele litsenseeritud ka. Täpselt. Et minu arust nagu ainult võimalus, kuidas ütleme järgneva aasta jooksul seda asja kuidagi monetiseerida oleks võimalik. Aga aitäh tähelepanu eest, ma olen